Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Modron TV channel subscribe, like, share, follow. Rohingya Modron Sura group or member hozorot ókkol, murubbi ekram ókkol, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to añárar Salim báiyor Malaysia ttu ebar clip an sibi de joma ador gorí. Engori sóiyi ken dahái der bái, dahái dile to kessú maincóttu bála no lagibo. E ze nokó Rezauddin hoóra Damish, íte 2 bosór age ki hoó, lockdown or age yó kurbani goríbolla Bormar bútore giyé, zeno íte Mog loiyóre fuañre táibolla no hoibo né, íte ín óilde Mogor dalal ókkol. Ogoroddinor bái tará, í Mog Bormar dalal ókkol, tabbe ókkol. Í tuáñra no zano né báiye na? Etolla Mog loiyóre, miliyóre táibolla báiye duniyai no zane fán goríyóre ham goijjíl bóli one jahannamiye. E ze nokó Bekoroddin asé, mori giyé goi, jahannami mari giyé goi. Híte nore nize hoilde Mokka Córifor mazé Mogore support goríbolla. Tóile ítar báiye no hoibo niya, Mog loiyóre miliyóre táibolla. Kiyá hítar maáre to zulum no gore, hítar bóinore to zulum no gore, hítar guccíre zulum no gore. Hétolla ari, tóile Aikkafor mazé to Moge añárar Rohingya musolman ókkolore hondila goríyóre rape goijjé, hondila goríyóre zolaiyé, hondila gorí haitté, hondila gorí maijjé. Fencing or zomanar mazé to ín tai ki hoi fare né? Ete tar bóinore to hono rape no gore. Rezauddinor bóinore zodi rape goitto, Daktor Rokonuddinor bóinore rape goitto, tóile taráttu duk lagito de eri. Yate ítarare no gore, ítara ziyaindóre rape no gore. Tóile rape goijjé de oinno Rohingya musolmanore na. Te ítarattu ínolla duk laibo na, hétolla Mog loiyóre miliyóre táibolla hoódde eri. Mog loiyóre uggúa táibolla beca beci ham ókkol goijjé bóli hoór, ítar báiye jahannami ham goijjé hétolla na, Mogottu dua maito hoiyé, tarár fara ókkolottu dua maigge ódode, Mog bagi terrorist ódode statement ekkán niyalaiyóre Jannatul Ferdous mazé zaga dibolla dua gorér, en hoilde statement mazé, 30 tarík mazé statement laimmé de yián mazé amar bái ai. E yá yó, añárar Solim bái, e yá híndilla gór deriya. Ó, ite ódode, e bosór kurbani mazé, Bormar mazé no zaibo né kurbani goitto yá. Hom há zaibo to, e Rezauddin. Ína onora hoi fare de hotá, zane de hotá fura Rohingya koume. Ar ítare dizilla boriyóre, zenneka lekesi diye, zenneka sura, kúni, katil, hítar bafó katil, hítiyo katil, tóile, gorur daktor zenneka, Pakistan zai goi de sura Rofikke ye, zenneka, RCC r chairman buli hoiyóre, ARU r DG, 1 bosórolla temporary, Rezauddinore banai diye buli hoiyóre, interview dedde, sairgán fuanor mazé hotá hoódde, Macállah, Rohingya koum ebbe no buzé buli taijje bálla, Rohingya koumore bula butki maredde, en hoiyóre Rohingya koumor dil ziti faribó buli taijje de eri. Ere sura Rofikor foto yó beca beci uiththé de dahá zadde no niya. E katil Rofikor, e katil Rofikor bafó katil. Añárar koumor ódode inkilabor maincóre mari félai diyé tar bafe eri ódode. E katil fua, e bafó katil, fua ye katil. Ín ódode uá Pakistanor sura, Pakistan dai goi de eriyo sur gori sur gori táke de uá. Te Pakistanot to ódode endilla beta, beta bhi chor hai, baap bhi chor hai, hoi hoi Modinar mazé ami yá yó, beta, baap bhi katil, beta bhi katil hai. E gorur daktor zenneka Rofikke sura Pakistan dai goi, Saudi Arab mazé 180 te ódode, e Damish sura ókkol íne, ódode ARU r Damish ókkol íne, ódode point goriyóre, beggíne surai goriyóre ódode ere, agor dóilla ódode zenakur ókkol, zin koumore suusi háibolla, koumore ódode bóñt di di háibolla, Rezaul Hókore thík goijjé dé kiyá, Okoroddinor bafor yari ki, yari ó, ibá koumor yari ó, Ruáingga koumor yari ó, eçe zí óibo, fua óibo, bái óibo, giyé óiye dé bacá hókumot óiye dé niki, hítarattú goríyore aáforedde, jahannami ódde, jahannamir giyé ammare diyore giyé goi dé, ar ítalla bóle bicí maincé dua goijjé bóle, bicí maincé eén goijjé bóle, so, ami zedún maincé galali goijjé ar de boddua diyé, ín fúinnon no tui, hoó maincé dua goijjé, e zode tor giya, RUCC giya, ekor háittua, 61 organizer ziín asé, híine goijjé bóle óibo de eri, noóile fura social media mare, galali ar de burai, zedún bannami, suror Okoroddinor, zedún bannami ókkol goríyore zar, beggúne fúnedde noní, zanedde noní, etolla hoiddé more báiyain, aijjó fonzonto iíne uzu no óibo, iínottú ódde suror kíyal, hámica ódde sur goríbar, Ruáingga koumore sur háiballa, Ruáingga koumore, ki hoó, besiyore háiballa, Ruáingga koumor amanot loiyore, kéla háiballa, ódde kéla eñraiya háiballa, boói táikke dé ódde yari sur ókkol ziíne, bodmac ókkol ziíne, koum besai ókkol ziíne, Ruáingga koumore besa kina goríyore háiballa, aijjó fonzonto lalóc iín eri di no faredde. Mori giyói dé hítare, hítalla bála dua goittó hoódde aró, bála dua goríle, ó mane Ruáingga koumore de sur háileyo, Ruáingga koume de dua goré de dahá zara, dua, jonnote Ferdóusor mazé zaga dibolla hoódde, ódde sur ókkol uçíyore aibó de, ya zindila Okoroddinor bái, ite Rezauddin Mogor, lal fuain iín ódde aiyóre Mog loiyóre uggúa táibolla, báiye beca, báiye beca beci ham goríyore, honíkore no fúnaiyóre, Mog loiyóre fúañti táibolla, hondilla gorí foóila cúrut mare, giyare, Voice of giya, America mare interview dedde, Ruáingga giya mare, tóile onora no fúnone, tóile hondilla goríyore Mog loiyóre, hondilla gorí kúci banaiyé, Mog loiyóre hondilla goríyore táibolla, uggúa Rekain koum asé, Rekain loiyóre, Ruáingga loiyóre fúañti táibolla, nas gan gaibólla, báiye bicí, cukti babote, honíke no zane fán goríyore ham goijjé bóli hoór, Mogor tabbegiri goríbolla, Bormar militarir tabbegiri goríbolla, ar ki cúndor gorí hoór no de hoór no, ó mare, 21 tarikká Romzanor mare, añár dhoóñr boin uggúa mori giyé goi, yá baade 10 din baade añár, 10 dinor bútore añár bái, Bekaruddin DG mori giyé goi, eén hoói hoói hoódde koumore keén cúndor goríyore, buzádde, bicí maincé dua goijjé, zedún maincé boddua goijjé, hodún maincé, jahannami hotá hoiyé, tar báiyolla, zedún Ruáingga koumore, koume, te iín monot, iín no aiyé bóle dehánot, bana ARU-r kuri háittua, munazama, sur ókkole, eriyé beggúne goijjé de no ya, bere umra gorí diyé bóle, falana gorí diyé bóle, telefon gorí gorí hoódde bóle, ó mare, keén hotá ya babba ya duniyar mare, jahannami gua, duniyar mare, bála dinor mare, moijjé de eén bála din neiya, tarik ibá mari tar báiye, yián duniyar mare rekod táibolla bóli, ó tarik yián amma mora báiye de, kessú añárar báiye endere, iínore aijjó keén gola biri no fari, ei 28 tarik Romzanor mare hoóil diyé, 29 tarik Romzanor mare hoóil diyé, hé tarikor mare moijjé de, ze tarikor mare tar báiye, manúic iíne bonnai gorédde, laça geça, sáta geça, iínore aijjó keén dóri no faro tuáñra, aijjó keén gola biri no faro, eén hoiyé de, tarik híbar mare moijjé de tar bái, ódde, jahannami mara moijjé de, ódde, maincé bála din hoódde no, yián tarik yad táibolla, Ruáinggar itihasor mare, hé hondin, Okoroddine, DG ye, halla hondilla goijjé de tarik yián mare moijjé de, ódde. Yián mare 29 tarikká, 28 tarikká, añárar báiyain, doccóre gola bala bail de, DG Bekaruddin eri, jahannam din yián mare moijjé de, eén hoó foribó de. Ódde te ziyán ekkán jahannami ami banai, añárar kessú bái indóre gálai feli no faro né, aijjó indila gorí no faro né, iín aijjó ke mate la en hoilde, e din híbare ózode Allah taala kaim goríyore híbar mare moijjé de. Yián hoi faro né, yián ese asé mare, yad táke fán. Tarík híbar mare, zenne uggúa bekar din, jahannamot mare foóñicce, hé tarík híbar mare, añárar kessú nozoinna bái indóre, ze Saudi Arab mare, thanat mare golail de. Yián monot asé né, doccúa bái indóre, Háfez Solimor uddúa, yá bade, Háled Nejjar tarare, hondila hondila, háfez fuain ókkol, bála fuain ókkol, din dahái diyé buli óro, ar sur ókkolore, sur ókkolor hotá hoiyé buli óro, jaliyator hotá hoiyé buli óro, GRC-r hotá hoiyé buli óro, ei tarík híbar mare, 28 tarík Romzanor mare, añárar bái indóre nozonore kuáñti golail de, e tarík híbar mare moijjé de. Yián honíkka yad, monot asé né? Ei amar báiyain, haram kuror boiçá dó hondila sóiya, e gorur dhaktor zenne uggúa Rofikka asé ya, e boiçá dó hondila de jahannamir dóil, dhahañtor dóil dikká no ya, ite ze aizare bóle, ya, RCC-r, ARU-r chairman banai diya, zenne uggúa Dine Surare fotore ehón tuli diye de dahá zara. Dine Surar, intu Muhammad Taher Sura, intu giya, ei Congress chairman Sura híte, tóile intu RCC-r chairman Sura Rofik katil, tar bafó katil, tóile teiyo katila, tóile yaiyo sur gorí óro, Pakistan zai giyé de sur gorí gorí táke de, ite 100 Saudi Arab mare aní óro ekama banai diyóro, ei ARU, GRC, jaliyat, iíne miliyóro, eçé katila, katilóre dó, eçé ekama lowa baiyé de, ARU mare cámil gora baiyé de, e damic ókkol, sur ókkol, iínolla honíkka lagai dil né, iínolla honíkka hoil né, hétolla, e sur dini zon sóiya, dini zonor ezon tahajjud sura tíyaiyóro, ki, koumore giya zedde, bácon zedde eriya, uite giya dol goríyóro, mucór dol goríyóro, katil keén goríyóro boiccé onora sóo ya, damic Rofik, katil Rofik zenno asé íbaya, boiçá asé de íba eriya.